Эҕэрдэ Саха сирэ! Эһиги Саха национальнай көдүрэ компания телевидениетигэр ис сүрэхтэн биэриини көрөҕүт уонна мин ыытааччы Георгий Белоусов. Дана Сарт кини хонууга үүммүт сардаана сибэккилии барыларыттан кэрэ уонна киһини долгутар. Ол кини телевидениеҕа даҕаны, литератураҕа да үлэтигэр көстөр. Быйыл саха телевидениетин биир саамай бастыҥ биэриитэ Сардаана биэрии 25 сылын туолар. Онон ис сүрэхтэн биэрии ыалдьыта суруналыыс, суруйааччы Сардана Сивцева, Дана Сарт. Көрсүҥ! Онон күндү көрөөччүлэрбит, биһиги биэриибит ыалдьыта, телевидение кэрэ далбар хотуна Сардана Сивцева, Дана Сарт, ытыс дохсун тыына сөтөгүлэйиэхэ сибэкки дьөрбөтүн көрөөччүлэрин ааттарынан, сүгүрүйээччилэрин ааттарыттан уонна үөлээннээхтэрин ааттата итии истиҥ эҕэрдэ быһыытынан эһиэхэ сибэкки дьөрбөтүн туттарабыт. Мэлдьи маннык кэрэ буол. Чэ, Сардана, биһиги бүгүн эйигин ыҥыран урамбыт оттон бу 25 сыллаах үйэ чиэппэрэ буоллаҕа дии. Сүрдээх үчүгэй саха көрөөччүтэ сөбүлээн көрөр Сардаана биэриитин бу кыракый юбилейин бэлиэтээри эйигин бу сүрүн геройунан ыҥырдыбыт. Онон манна эйиэхэ эн тула эн саамай чугас дьонун, доҕотторуҥ уонна аймахтарын бакыйан олороллор. Сүрдээх истиҥ, иһирэх кэпсэтии буолуо диэн мин эрэнэбин. Уонуттан биллэн турар көрөөччүлэрбит дьэ бу нэдиэлэ ахсын көрөр сөбүлүү биэриилэрин автора, ыытааччыта кини туһунан, Сардаана туһунан билиэхтэрин наһаа баҕара буолуохтаахтар. Онон кыратык дьэ эн бу айар үлэҕиттэн, тус олоххуттан дьэ сэгэтэн биһиги аргыыналлаан кэпсэтиэхпит. Чэ оноттон бастаан халыаххан Сардаана диэн. Бу аат эйиэхэ ким биэрбитэй бу ааты уонна уопсайынан аат киһини кынаттыыр дииллэр. Ону эн сөбүлэһэҕин да? Ото кынаттыыр бөҕө буоллаа дии. Ото бу аатым ис хоһоонноох, той мин хайын төрөөбүтүм. От ыйын 5 күнүгэр гороскоппунан ракпын. Аха. Онтон миэхэ булаана Валя диэн ааты биэрээр гыммыттар. Биэрбиттэрэ буолар манна Валентина буолан олоруом этэ дии. Хайдах эрэ билин санаатахха олуона баҕайы курдук дии. Ону булаана оччо оннук толкуйдуу сылдьыбыттар. Ону булаана аймахпыт Евдокия Прокопьевна Мигалкина ыалдьыттыы кэлбит уонна маннык эмиэ Сардаана сибэккилээх кэлбит. Оруобуна. Онон ону көрөөт даҕаны тута дьэ бу Сардаана диэх ааттыахха диэн. Ол хаҕана булан Сардаана диэн аат наһаа аҕыйах этэ. Ол иһин буоллаҕына мин кыбыстар этим. Тоҕо кыбыстабын дьэ радионан Сардаана диэн ити Денис Данилов. Данилов ырыатын биэрэллэр. Ону буолан оҕолор буолан оонньуу сылдьар оҕолор ити эн тускунан ырыаны ыллыыллар дииллэр. Ону буолан мин наһаа биле хайдах эрэ кыбыстамын хайдах ол мин туспунан ырыаны ыллыахтарын сөбүй диэн бараммын олох остуол анныгар олох кыра садьамын оннук саһар. Уопсаны кытаран баран олорор этим. Оннук курдук этэ. Вот. Билигин Хардаана диэн аттын наһаа элбэхти. Себотон холобур бу биллэр биэриин аатын бэйэн ааккынан ыыттын. Эбэки минне эйиэхэ санаа укпутай бу Сардана инаатта эбэтэ бэйэҥ Мин наһаанык бэйэм эппэтэҕим биллэн турар сөп. Ону ити дьахталларга аналлаах биэриитэ толкуйдуохха диэн буолбута. Онно маннык ол хаана дьэ кабинекка олоробут. Аха, режиссерум Антонина Афанасьевна Новгородова уонна былаана Лия Егоровна Николаева им буолан олоробут. Ону кинилэр эппиттэрэ. От бу Сардаана Сибэккини аатын биэриэххэ хаамыы үһүбүт. Уонна эйин авторы кытары эмиэ ситимнээх диэбиттэрэ. Чахчыттан кыдьык саха дьахтарыгар бу сибэкки хаамыы ордук кини ханыылыыр, кини ордук майгынныыр, кэрэттэн кэрэ кэрэ кууну биһигэ сардаана сибэккигэ холуй булаппыт ти. Сээп дьонуттан баһалыста аты биһи билэбит эн бу уйгу быйаҥ уулаах уус алдантан төрүттээхтин. Аһаната дьоҥҥо эргиэн баһаласа билиһиннэри түзэрэ. Бииргэ төрөөбүт хаһыаҕытый? Мин бииргэ төрөөбүт соҕотохпун. Ол иһин былаана эбэ оҕотунабын. Ол иһин былаан бу бастакы это бастакы диэн буолуо да. Кинигэбин былаана эбэм кэриэһигэр анаабытым. Тоҕо этэргэ эбэм онтон туох диэххэ сөбүй үөрэҕэ суох былаа дии. Ону маннык пенсиятын ыла кэллэҕинэ кириэс туруорар быһыылаах этэ. Ол гынан баран суруйбат эрээри наһаа ааҕар этэ кини. Ону миигин былаана ааҕарга наһаа үөрэппитэ уонна киниттэн сылтаан мин оннооҕор дьыссаакка барбатаҕым, тоҕо этэргит дьыссаакка барбыппар хайдах эрэ били биир тэҥ кабинкалар, биир тэҥ горшоктар туран көрөн бараммын хайдах эрэ наһаа дьулайбытым уонна аһаллыбытым уонна олох чэ бастакы бастаанньым онно аҕаламмыта быһыылаах биир түнэн наһаа маннык көрсүө сэмэй оҕобун ол гынан баран. Тугу эрэ олох ылымматахпын, сөбүлээбэтэхпин адьас аккаас диэн үчүгдүк биэрэр эбиппин. Онон хаддары мин ити дьыссаакка сылдьыбаккабын эбээҕэ иитилиннэҕим дьэ. Оны эбээ миэхэ дэлби кинигэ ааҕар этэ. Ол иһин о ааспыттан били кинигэҕэ олох кыра сылдьаммын дети сааскы кэм, болот боотур, туох бары революционный Уопсайынан атыыга тахсар кинигэни тута атлаһан олох тута оннук биирдэ кинигэни көтүппэккэ ааҕар. Оҕо аттыыр олороммун били громкая читка диэбит курдук буолар этэ дьэ. Били хараҕам мөлтөөх иин диэн олорон эрэммин өйдөө-өйдөөмө аҥар кыры аахтаах буолар этим. Онну баҕардар туох эрэ киирбитэ буолуо Оччоҕуна литератураҕа кини эмиэ сахпыппылын сөбүт оччоттон холобур бу саха литературатын сөбүлээн аахпыккын. Онтон эбэҥ туһунан олус үчүгэйдик иһирэхтик аҕаннын, ийэҥ аҕаҥ туһунан биһиэхэ тугу этиэҥ этэй? Оту мин ийэм былаана туох бэйэтэ характерынан күүрдээх күүстээх диэхпин баҕарабын, наһаа активнай. Мин курдук буолбатах кини даже кытаанах диэххэ сөп. Хадда эрэ бурдук бурдук буолуохтаах иин диэби курдук активнай баайта. Аха, уонна былаана общественница, уонна туох үйэтин сааһын тухары поликлиникаҕа үлэлээбитэ медсестранан. Аха, уонна мен бу үөрэххэ киирэрбэр мин журналист идэтин таларбар кини Эми наһаа сэҥээрбитэ. Дьэ эрэ маннык ол хаҕыттан бу журналист диэн наһаа туох эрэ маннык үчүгэй идэ диин диэбит курдук. Ол иһин мин статьяларым, мин заметкаларым таҕыстахтарына дьэ наһаа үөрэ-үөрэбит. Бырааһынньык тэҥэ буоллаҕа дии. Оттон аҕам буллаҕына хомойуох иһин эрдэ өлбүтэ. Кини буллаҕына бэйэтэ идэтинэн быраас этэ. Вот. Оннук. Баһаалыста дьэ манна аймаҕыҥ народный артыыс Владимир Ильич олорор баһаалыста. Биһи Мигалкиннар хаан уруулара харбас сымыттара буолабыт. Иккиэн төрдүбүт Мигалкиннар буолаллар. Кини билиҥинэн сиипсибэ буоллаҕа. Эбэлэрбит бииргэ төрөөбүтэ, төрөөбүттэр. Кини эбэтэ ол Хобороос, Холку Хобороос диэн ааттаах. Мин эбэм бу Алаапыйа, Алаадьылаах Алаапыйа иккиэн бииргэ төрөөбүттэрэ. Онтон хос эбэбит буолла били танда Байаҕантайга эргэ аҕыстаа. Ону мин аҕарым ийэ Байаҕантай. Биһи ол эбэбит биир буолан Бороҕоҥҥо биһи кэптэнигэ киирдэ Бороҕоҥҥо. Оннуттан Бороҕоҥҥо биһи дьэ спектакль иҥин те оҕо сылдьан фестиваль иҥин бөҕө буолла. Ону киирдибит эрэ дьэ ол кинилэргэ тиийэбит. Ону бастаан оҕо сылдьан киирбит. Ону маама мыйын ыттаа дьону Лондона булусса 19 тухас 18 нөмөр дьону тиийдэххинэ онно дьэ ол Үрүмээс Мигалкин диэн баар буолуо. Онно киирэҥин ыйыт диэн. Мин кырабын, хас төрдүскэйин бэһискэ үөрэнэрим дуу. Киирбин олорон дьэ биэттээри олороллор. Бары эһэтэ баар. Ону киирэн дьэ дорооболон. Хай бу ханта оҕо э ааны ханна бардын диэтин. Э манна Үрүмээс Мигалкин диэн олорор дуо. Оҕо дьэ кэлэ түстэ. Эһэтэ. Төө бэбэ бааны хотога видео та киирэ төбүнэ бериан Эбэтэ туохта дьаҕай үчүгэй этэргэ дылы сүрдээх эйэҕэс, хобороос сүрдээх үчүгэй. Киэһэ аайы буоллаҕына биһиэхэ хардаҕа чуолга суох. Биһи кыра тахпына наар суорат сиэтэ. Кыра оҕолор биһи суораты улаханы сөбүлээбэт эбит оччо дии. Уган турар суоратта иһинтии буолар этэ. Маамата буолан Мария Ивановнаттан ити эппитин курдук наар поликлиникаҕа үлэлээбитэ. Ону сүрдээх аҥалаах-аҥалаах тута киирбит тахсыбыт үчүгэй бэйэтин этэ иннин көрүнэр этэ. Оччо ол ото Сардаана ийэтиттэн баппыт булуон сөп була холобур бу общественный олоххо уопсайынан үлэтэ Онтон Мигалкиннар былыр-былыргатта үөрэҕи ылбыт үлэни баһылаабыт ол да хаана киирбитэ буолуо. Биһи кыра тахпытына ким маамытаан киирэ ити кыыс сылдьан манна үстээн кыыс туох скромнай баҕайы хайтар оттон куру курдук өптө. Ону эппитин этэн бу билигин эппитин курдук төптөр эппэт ону маам этэр бу хаттаан улааттаах хайаан даҕаны үчүгэй киһи тахсар буолуо олох принципиальный иһин эппитин токуруппат буолар буолуо диэн. Онтон оскуола үөрэнэ сылдьан туохтаата били статьялар тахсан бардылар. Статьялара ону дьэ маам аҕа дьэ эппэтэҕим да биһи сардаана бит Онтон кэлин манна үөрэҕин бүтэрэн дьэ кэллэ, ниссэҕин бүтэрдэ, онтон маамата манна киирдэ, онтон дьэ дьэ ол 25 сыллаах, 25 сыллаах дьэ программата барда. Мария Ивановна дьэ көрүстүбүт дьэ хардаа туһунан кэпсэт. Дьэ дьэ миин тыал сиэн гына дьэ культура дьэ хайтаҕа дьэ балтын хайта дьэ көрөстөр дьэ уонна дьэ замечание тэҥин биэр. Хайан да туора бар булуохтаа замечание иҥин. Эс бат охтоо тибини билэр дьоннор баалла дии. Үөрэхтээ дии бэлэ наһаа наһаа долгуйар этэ кыыһа били үлэтиттэн хайан да ыйытар хэптэ уна хайан хайта барда уһина хайта хапсаата хайта ипсээтэ диэн. Уонна хардаана оттон бэйэтэ бу билин икки оҕотун улаатыннаран туохта бэттээхэй те билэ хамнан күүппэ биэс сыл. Мин уонна программалар наһаа үчүгэй. Мин эн программата хаамай интиһэргээбитэ бэйэм буччу киһи буолла. Били Мухтуя, били Ленскай би буччут. Бог киһи уотта күүтэ. Хеттуон наһаа үчүгэй. Кадровай булчут. Кадровай булчут. Дьон Сардана. Ити биллэр хуруйааччы народный поэт Иван Васильевич Мигалкин аймахтара эмиэ аймахтарын буллаҕа. Иван Васильевич мин бу суруйууга кэлэрбэр сүҥкэн оруоллаах. Кини де поэт убайдааххын иинэн эппиттэрэ мин эмиэ наһаа долгуйан барбытым. Уонна былаана Иван Васильевичка махтанарым диэн улахан тоотергин кини былаана бу мин үөрэнээччи былаам дьэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьабын. Ону кини каникулугар кэлэр литературнай институтка үөрэнэ сылдьан ону арай дьэ эттилэр Иван это онно Иван диэппа Ваня дииллэр буолар. Ваня Мигалкин убайыҥ дьэ кэлэр эн кэлээр диэтилэр. Ону мин туохха тардылламмын хойутаан кэлбитим арай кэпсиибин да ол Оту баһанаатахха суолталаах түгэн гынан баран туора барып арай кэлбитим маннык күүлэҕэ дьэ тугаатар. Это бачыҥката турар эбитсэ. Кини Москваттан кэллэ. Кини Москваттан кэллэ. Кини буоллаҕына моднай бөҕө айас маннык уол оҕото диэбит курдук билэр дьоннор аны Аха айас бүтэһик мода бүтэһик этиитинэн таҥнар уол ди буоллаҕа дьэ айас хоһоонунан олох тыына сылдьар диэбит курдук. Ону Москва им буоллаҕа дии. Ыраах Москваттан кэллэ, ону буоллаҕына мин киирэн бараммын маннык чочумча долгуйан турдум, турдум. Киириэх иннинэ хайдах кэпсэтии буолар, хайдах киһи эбитий? Онтон маннык эрэ көрдүм, шүбэ маннык платформалаах туохта, онно платформалаах китэртилэр буотта. Аха, онно бачыҥкалаах. Это супер модно. Ага, туары чехословацкий диэбит курдук. Бэйэтэ олус үчүгэйдик таннар. Аха, ону мин булаана хаятым де. Дьэрэ. Ыламмын маннык атахпын кини маннык бачыҥкатыр анньан биэрдим. Короче, аҕыйах мүнүүтэ ол кини, это мүнүүтэ буолла да. Булгас аҕыйах секунда буолла дии. Ол бачыҥкатын кэтэн турдум. Наһаа дьиибэ маннык нууччалыйтахха жест диэххэ буолла. Дьэ хаддар бэйэм эмискэ баай оннук буолбут оннук. Онтон арай киирдим арай дьэ олороллор эбит. Ону буоллаана маамам наһаа үчүгэй маннык харыҥтан бэрэски оҥорбута. Мин онно хакаастаабытым, тоҕо этэргин харыҥтан бэрэскин хаам өһөбүлүүбүн хэбэтэҕим. Наһаа ыраатта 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 улахсыахпын наһаа Хам үчүгэй бэрэски ол харыҥ уонна маннык күөх луугу кытары. Уонна олорон эрэ дьэ кэпсэппиппит, онтон буолаана дьэ мин туохтаахпын, дьэ мин буола тэтэрээккэ суруйар идэлээх халыҥ тэтэрээк, уопсай тэтэрээк диилэр Ону көрдө, ону хопу наһаа үчүгэй эбит, наһаа эргээтэ хайҕаата. Ону мин наһаа муодарҕаатым. Куччук диэн хата үөрдэҕим десе. Хасын күнэр кэллэ уонна ону биһи маннык дьэ редакциялаатыбыт, маннык суруйдубут уонна кини ылан Ленинскэй тирээччи хаһыакка биэрбитэ. Тута бэчээттээбитэ. Билээн ол биир балаһанан ыт ту эһэ дуу туһунан кэпсээним тахсыбыт. Онтон бу уол булана литературный институтка тиийэн баран миэхэ сурук суруйар бу үөрэнээччигэ. Киһи умнуон да сөп буолар. Кини миэхэ сурук суруйар уонна була өссө хаартыскалары ыытар. Билем, бары Тобуруковтааҕы, ин кытары түспэх хаартыскалары миэхэ Красная площадька турар хаартыскаты неген дьэ уонна ону хоруйар, хүбэлиир амаллыр. Вот эн оҕор дахыттан кини ол атаҕын таҥаһын кэппиккиттэн уонна уопсайынан уопсайынан эн суруйааччы буоларгар чахчы кини сабдыаллаабыт эбит улаат. Эн аҥардас ол кини атаҕын таҥаһын кэтэн туран хадэр бэйэн суруйааччы кудаһанан ылбыт да буолуох Примерила себя диэбит Онно курдук. Сөп. Биһиэхэ манна бүгүн Сардаанабыт биэриитигэр кини бастакы учуутала Саха Республикатын үтүөлээх учуутала Дария Петровна Константинова кэлэн олорор баһаалыста. Дария Петровна, Сардаана хайдах үөрэнээччи этэй? Мин Сардаананы хеттон 2, хеттон 3, хеттон 5 сылга дылы үөрэппитим. Үрдээх, сэмэй, Алдьархай үчүгэй майгыннаах. Бастаан атын устолга киирбитэ быһыылаах Мария Васильевнаҕа. Мария Васильевна киирбит онтон тоҕо миэхэ кэлбитэ эбитэ буоллар миэхэ Көһөрбүттэрэ диэн. Мин онно наһаа туохтаабытым ээ. Ыксаабытым хамиин ылымаары гыннылар да хайдах да диэн. Сардаана олох первый класстан сүрдээх кыһаллар, мүһэллэр, үчүгэй баҕайытык туохтур. Маамата буолла алдьархай көмөлөһөр этэ. Мунньахха хаһан даҕаны көтүппэт этэ, бастайаанна ыйытар интириэһиргиир этэ Мария Ивановна. Ол саҕана Мария Ивановна тул диспансерга үлэлиир этэ, медсестранан үлэлээбитэ, сааһын тухары кини медсестра этэ. Онтон буоллаҕына улаатан истэҕин аайы хайдах эрэ аһыллан барбыта. Особенно кини первый класстан журналист буолуом диирэ. Ону мин наһаа сөҕөр этим. Хайдах. Кини журналист диэн тылы хантан билбитий? Эптэ. Журналист буолуохпун баҕа. Ол баҕатын оҕо салгыы баран испит онтон буоллаҕына сочинениени гин үчүгэй баатык суруйар этэ. Ол сочинениелар билин даҕаны бүгүн манна передача аҕалыам диэн бараммын кыайан булан аҕалбатым. Сочинениета баар. Кинигэ таххыбыта биһиэхэ Дарья Петровна диэн кинигэ. Ол, ол, ол кинигэҕэ оруобуна сочинениета баар. Аны буоллаҕына дьэ суруйбут ыстатыйаларын бэлэм буолга ыытабыт. Ону суруйбут ыстатыйаларын буоллаҕына бастайаан да миэхэ бэрбиэккэлэтэр. Онтон аан бастакы ыстатыйатын кини бэлэм буолга сүрдээх үчүгэй ыстатыйа таххыбыта Тугутчаан диэн. Ону ону эмиэ көрдөөн көрдүм да булбатым баар этин дьэ сылдьар этим. Ол ону аан бастакы ыстатыйатын миэхэ бэлэх аҕалбыт этэ. Онно сүрдээҕин үөрбүтүм кини аҕалбытын туохтуур эбит диэн. Чэ ол курдук Сардаана сүрдээх үчүгэйдик үөрэммитэ. Уонна, уонна кини журналист буолбутугар сүрдээҕин үөрбүтүм. Олох оҕо уларыйбат да буолар эбит диэн олох онно эрэ сананан турар. Сөп дьэрэ. Салгыы оттон дьэ ити учууталын эттэ Дария Петровна олох кини оҕо эрдэҕинээҕи баҕа санаатын уларыппакка бу чахчы олоххо бэйэтин бу идэтин суруналыыһы талла диэн. Дьэрэ суруналыыс буолам диэн чөтүөр олох эрдэттэн билэр этиҥ. Өссө ким эйиэхэ онно сабыдыллаабытай? Сабыдыаллаабыта да. Ото биллэн турар хаһыатым бу оройуоннааҕы хаһыатым Ленинскэй тэрийээччи хаһыат. Онно буллаҕына ити билэн буол хаһыат уонна Ленинскэй тэрийээччи хаһыаты кытта мин иккиэннэрин кытары оҕо ааспыттан биле отон үлэлиир буоллаам десе. Уонна миэхэ итиннэ наһаа бастаан суол уурбут киһинэн Титов Василий Николаевич буолар. Кини булана мин ону өйдүүбүн кинини кып-кырыһабай киһи хайдара сып-сытыы кып-кырыһабай уонна тетеллер де кадыр уникальный диэн тыл бар дьэ оннук курдук хадыр өйбөр ханаан халан оны хадыр чэпчэки баа курдук оны бу оҕо индия маннык хадыр маннык кэпсэппэт олох маннык тэҥнээн курдук хадыр бүөбэйдээн аан бастаан кини онну баар этэ ол наһаа үчүгэй өйдөбүлү кини хаалларбыт онтон булаана Милан Матвеевич Афанасьев ити курдук эмиэ үлэлээн бардахпыт дьону биир сайын буолаҕына мин анаан минэн хаһыакка үлэлээбитим били айыҥҥы каникулбар дьэ онно буһуу хатыы диэн онно баар дьэ от кэмэйин диэбит курдук ол онно бу Галина Алексеевнаны кытары билсибитим оччолорго буоллаҕына Галя диэн буоллаҕа дьэ ол эппиттэрэ саҥа лиц сотрудник кэлэр Галя Пахомова диэбиттэр. Дьэ, Галина Алексеевна биһиэхэ кэлэн ыйытыылары баһаастар. Бастатан туран Сардаанабын бу бэйэтин ааптарыскай биэриитэ Сардаана хүрбэ биэс сыллаах юбилейынан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин. Мин бэйэм 1981 сыллаахха Саха государственнай университетын бүтэрэн бараммын, эмиэ оҕо эрдэхпиттэн журналист буолар баҕабын толороммун, ийэм дойдутугар Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо хаһыакка үлэлии тиийбитим. Онон биллэн туран эдэр киһини саҥа үлэлии кэлбит эдэр корреспондеҥҥа бу оҕолору юнкордары кытта үлэни итэҕэйэллэр. Күүстээх политическай улахан общественнай политическай олоҕу сразу биэрбэттэр буола биллэн туран юнай корреспонденнары кытта үлэлээ диэн буолбута. Онон мин юнкордор суруктарын бартын ааҕар, көннөрөр, редакциялыыр этим. Онтон Бу Сардаана онно оскуола үөрэнэ сылдьар, онус кылаас үөрэнээччитэ. Ону чэ кини ол онус кылаас үөрэнээччитэ буолан, экзаменнаайын буолан, наһаа бэйэтэ тиэстибэт этэ биһиэхэҕэ. Арай ийэтэ Мария Ивановна куруук биһи редакциябытыгар кэлэр этэ. Кырдьык тэппиттэрин курдук кини поликлиникаҕа медицинскэй сестринэн үлэлиир этэ уонна партийнай тэрилтэ секретарэ этэ. Балыыһаҕа, поликлиникаҕа сүрдээх активнай, көхтөөх киһи, кырдьык ити Сардаана бэйэтэ эппитин курдук кытаанах, ылыннарыылаах тыллаах этэ, ол да иһин кини партийнай тэрилтэ секретарынан таллахтара дии. Онуттан Мария Ивановна соҕотох мааны кыыһа Сардаана биллэн туран, уонна эбээтигэр эмиэ сүрдээх мааны атаах сиэнэ, инньэ гынан кини туһугар наһаа кыһаллаллар этэ. Мария Ивановна Сардаанатын суруйууларын заметкатын туппутунан биһиэхэ редакцияҕа субу-субу кэлэр. Сардаана ол Ол курдук Мүрү саһарҕата хаһыакка элбэх заметката бэчээттэнэн, үөрэн-көтөн, астынан уонна биллэн туран бэлэм буолга эмиэ таҕыстаҕа диэт этиллибитин курдук ол заметкаларын хомуйан баран дьэ бу суруналыыс буолар баҕатын толорон оскуоланы онус кылааһы бүтэрэн баран дьэ ыраах үөрэнэ Приморьеҕа Владивосток куоракка аттаммыта. Онно сылдьан эрэн эмиэ суруйар. Олох тохтообот. Студенны сылдьан киһи барта иһин биир үөрэххэ аралдьыйан, холобура, хуруйумуохтарын сөп буол улуустарын хаһыатыгар, оройуоннарын хаһыатыгар дии. Хоо хардааны иһин биир суруйар. Владивостоктан араас сонуннары студенческай олоҕуттан, оҕолорун кытта бииргэ үөрэнэ сылдьар Уус Алдан оҕолорун туһунан кытта суруйан ыытар. Уонна ити этиллибитин курдук уус-уран айымньылары суруйар. Аха. Кыракый кэпсээннэрин эҥин суруйан дьэ биһиэхэ ыытар. Оһоҕоно компьютер суох буоллаа дии барыта илиинэн суруйан. Ону арда редакцияҕа тута адрестаабыт буолар, ардыгар мааматын суругар кыбытан ыыппыт буолар, оччо эмиэ Мария Ивановна аҕалан биэрэр. Дьону биһи таһааран иһэбит. Уонна отон бэйэтэ эмиэ ол практикатыгар хайын кэлэн үлэлиир биһи редакциябытыгар. Инньэ гынан Хардаанаттан мин аҕыйах оҕусулааҕа эбиппин батта. Аха уонна олох бэйэм юнкорум курдук саныыбын. Уонна бииргэ дьэ хайын үлэлээн турардаахпыт дии Ой, ити наһаа үчүгэй этэ. Аҕам биир сыллаахха дии. Ону була мин ити Галина Алексеевнаны хайдах бастаан көрбүппүн этэбин. Олох эмиэ муру моднай диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй мен таҥастаах барыта бэйэтигэр наһаа барар баҕайы уонна былаан университеты саҥа бүтэрбит кыыс буоллаҕа дии. Ону мин олорон эрэ мин таҥаһын көрүбүн, мин күнэ хаҥатта хаҥа таҥаста кэлэр. Уонна туохтуур э наһаа болҕомтолоох киһиэхэ Галина Алексеевна. Били Москва үөрэнэ сылдьар һэ. Аны була мин олоробун, онно как раз кыыстынан баран олоробун. Ону хоруссабыт иин аны. Кини миэхэ Москваттан моднай били эмиэ таҥастаах олох посылка ыыппыт. Ону мин билигин санаатахха үрдээх. Уочаракка турар үһү, атыылаһар үһү, почта баран ыытар үһү миэхэ. Барыта уочарат. Онтон киниэхэ били наложенным били хаччытын ыытабын. Ол курдук болҕомтолоох. Билигин баһаалыста болҕомто экраҥҥа. Так, кere бу хаһааҥҥы хаартысканы баһаалыстаманы кэпсиэрэ Сардана. Бу кимнээх олороллорый? Бу оттон Блин, Айгалина Алексеевна этте ийин Приморья үөрэмтейин. Бу эн Владивостокка үөрэнэ сылдьан. Владивостокка үөрэнэ сылдьан аха бу Наташа Ивановалыын дьүөгэм студенческай. Бииргэ үөрэммиккит? О, бииргэ үөрэммитахпыт кини мииттэн арычча кыра. Кыра отон алын курска үөрэннэҕэ дии. Аха ол хаҕаны баран били былыр туох анаан минээн фотоательеҕа хартыскаҕа түһэр буоллаан дии. Обычно саас түһэр этибит. Типа раската саас түспүт буолуо. Маннык прическалаатын наһаа күлүүлээх баайы. Дьэрэ, очону бу Наташа Наташа Бубякина буолан кэлэн олорор. Алма хаһыатын редактора баһаалса ерэ Наталья дьэрэ бииргэ үөрэммиккит туһунан кэпсээҥ эрэ. Оттон мин эмиэ 1982 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн бараммын хаһан да көрбөтөх, оттон Владивосток куоракка барбытым. Ону биһиги били биллэр журналист редактор этэ олаҕына Прокопий Оһукабыс Караканов. Кини баллаҕына миигин туохха бу журналистикаҕа бар диэн оттон ыыттаҕа дьиһэп. Уонна минтэн Москва дуу, Владивосток дуу диэбитин. Москва наһаа улахан куораттын иһин хайдара халла ханаан баран карта көрөн Владивосток арый чугас эбит диэн баран Владивостокка бардаҕым дии. Сонно ол саҕана оҕолору билин арыаллыылларын курдук буотах бэйэбитин олоттулар даан сөмөлүөккэ бэйэбит тиийдэхпит дии. Оны тиийэн бараммын оттон ол приемна отон абитуралы сылдьан бу Сардаананы көрсүбүтүм. Онон Сардаана испиэһиккэ көрбүтүм ала Мигалкина диэн мин Сардаана уруккуттан били бэлэм буол хаһыакка эмиэ хоруйар буолан билэр этим. Ол иһин Мигалкина диэн баарын көрөммүн э Сардаана били хоруйар кыыс эбит диэн онтон көрөн билсибиппит. Уонна моментон проваллаан биһэммин үөрэ-көтө дойдум дьике төттөрү төннүбүтүм. Иннэн киирбэтээм алаҕа 12-ге Хардааннан үөрэххэ киирбит эбит. Онтон били саха оҕото өһөс дии курдук өссө өсөһөн тураммын иккис сылбар эмиэ барбытым аҕыһон үскэ. Онно бараммын эмиэ киирбэтэҕим. Биһи тылбытын мөттөх буолан били сочинениеҕа кыһыл барыта диэбит курдук. Онтон өсөһөн туран ол хаҕана наһаа нучча кыргыттан билсэннэр миигин подготовка отделениетыгар бараҥын билистиэбиттэрэ. Ол онно бараммын билсэммин подготовканан киирэн чэ ноябрь ыйга подготовительное отделениеҕа киирэн хааллым Владивостокка. 16 ый быһа биир да хаханы көрсүбэккэ олох нучча буола сыстым. Кэнники нуччалыы токуйдур буол бэйэм да долгуйдум аата өрүн нучча буолаары гынным дуин диэбит курдук. Онтон арай биирдэ дьэ 8 марта хаҕана биһиэнэ каникулбут. Онно буоллаҕына переговорный пункт хаан хуотабай хуох переговорный пункка баран кэпсэтэбит. Аны дьэ мин эмиэ дьэ эмиэ хакаастаатым дьэ каникул көрөөр үөрэ көтөҕө сылдьабын. Онтон дьэ сакаастаан кэтэһэн турдум арай Якутия третья кабина диэтилэр. Арай ойон истэхпин арай Хардаана бара киирэн хаалла. Арай көрбүтүм, Хардаана көрөөт биллим. Арай Хардаана бара киирэн хаалла. Паха диэн бараммын дьэ кэтэһэн турдаам дии. Онтон чэ уонча мүнүүтэ буолбута Хардаана тахсан кэллэ. Хардаан тахсан кэллэ, онтон миигин хараҕа ыҥырдылар. Якутия, ми третья кабина. Апал кабина бараммын киирдим дьэ, кэпсэттим. Кэпсэтэн мар таххыбытым арай хардааным кэтэһэн турар эбит. Миигин һэ. Аны хая драба, драба диэтибит дьэ. Хаҥарды первый раз она дьэ хахалы хаҥардым алта кэннит. Онтон этте миигин эн Сарданаан дуо диэтэ. Миигин астаанын. Хуох диэтим, соһуйдум аҕа диббэп баллаа ду диэтим. Уох, оттон Иванова батаххын дуо Хара фамилиябын аныры сүрдүк өйдөөбүт. Ааха, Иванова токко мин Наташабын диэтим. Аны, ээ, гин диэтэ. Дьэ, уонна наһаа сүрдүк олох хахалын ыһык астына үөрэ-көтө кэпсэттим. Онтон бала манна хоско олоробут диэтэ, оннук-оннук, тыы дьэ наһаа да үөрдэ. Эһиил ола биһээ киирэр диэт. Инньэнэ биһи харазы 424 хоско Разом үөрэх подготовкам этэҥҥэ бүтэрэн киирдим. Онно билигин ким баар этэ? Айта Мушникова. Ол иһин били Яковлев Хаҥалас хаһыатка үлэлии сылдьар. Тонон хардааннаах кырылууларын анныыр киирэ хаалламчы. Үс сыл бииргэ олорбуппут. Үс сыл оннук бииргэ үөрэннибит. Хардааналы. Онтон бу ордубут э биир ордубут хаартыска диэн буолара дии Хардана. Бу мин сүлбэ ааспын ыла олоробут. Бу манна. Аны били манна көрдөхпүнэ биһи оччотооҕу студеннар бу хоспут наһаа скромнай. А бу биир орону орону үрдүт кэннитигэр ууран баран диван курдук оҥоробут. Диван курдук оҥоробут уонна бу туох одеяланы бу били туох одеялы диэн билигин байковай одеяланы байковай одеяланы бу диван курдук диван курдук бүрүйэн кээсиппит. Аха. Уонна биһи хоспут хайан да телевизордан артыбытти. Бастыы прокаттан баран. Олох прокаттан кэллибит да сентябрьга баран прокаттан телевизор соһон аҕалабыт. Аха. Уонна бу телевизордэннэбит. Онон тохоспутун иһин уютнай курдук оҥоро сатыыр этибит. Аха, туонна хардааны бүйүс сололобуппут тухарыттан элбэх балла элбэх туохпут. Приключение. Приключение элбэх. Оттон эдэр киһи биллэн турар оччо бэйэтин көрүнэр кэми онно студеннаа кэмиттэн хааланар. Онон кини хайдах атай таҥнара саптара. Билигин холобур оччоттон баары бул дьиһин биир. Барыта баар этэ хардаана улаҕана. Оттон үчүгэй модный плащтаах этэ. Уонна наһаа мин олаҕана үүтүм хуох этэ, кулгааҕым үүтэ. Ону балана биир бырааһынньыкпытыгар быһылааҕа маннык клипсы уларсыбыта миэхэ. Наһаа дьибин ол клипсыны. Манна халлаан күөҕэ уонна пластмасс. Пластмасс уонна маннык ангел маҕан сыһырылаа ол халлаан күөххэ. Маннык наһаа үчүгэй клипсы этэ дии. Тидээн бассар этэ быһыла. Ото Сардана бэйэҥ Владивосток куораты төһө сөбүлээбиккиний? Уопсайынан бу куорат эйиэхэ төһө туох бэйэн өй-санаа өттүнэн холобур уларыйыгар дьайбыта дуу? Ото биллэн турар. Хайда биир түнэн хабыылаах куорат дии. Пограничная били зона диэбит миэнэ киирбэккин тахсыбаккын. Ол гынан баран били уопсай эйгэтэ диэххэ да ураты баҕайыта. Уонна былаана Дьиктитэ диэн мин билигин холобура ол урукку үөрэммит биир курска үөрэммит оҕолорбун кытары билсэбин. Наһаа элбэх кылаастаҕа дии. Ол гынан баран сүүрбэ сылбытыгар ыҥырбыттара Владивостокка тиийбитим. Былырыын былаана Израильга баран көрсүбүппүт. Аны быйыл былаана Москваҕа көрсүөхтээхпит. Чэ олох хайдах эрэ төһөнөн элбэх сыл ааһар даҕаны өссө бэйэбитигэр тардыһар курдукпут. Сүрдээх иллээх үчүгэй. Дьэ бүтэрдиҥ. Бүтэрэн бараҥҥын үлэлии кэллиҥ. Ону мин туох даҕаны биографиям бүтүн. Саас сааһын отто кэпсэтиэххэ. Сөп да. Отен холобур геройдарын кытын кэпсээтин суохта. Отун хайда эрэ геройдары кытары кэпсэтэр атын курдук, онтон манна бэйэн олорон эрэ де бэйэн тускунан олох. Оттон буот олин эн бүгүн ари атын туохха оруолга олороҕун. Ону буллаҕына эн сүрдээх хуруйар эбиккин, хаһыакка хуруйар эбиккин. Уонна дьэ тоҕо холобур бэчээт үтүнэн баран хаалбатаххына дьэ телевидение кэллиҥ диэн дьэ. Ити булана биир түн наһаа хомолтолоох, то тэрги мин дьиҥинэн хаһыакка үлэлиэхтээх буллаам дьэ. Ону манна ол хаҕана хаһыат наһаа аҕыйах. Ол эдэр коммунист Чэ, уопсайынан барыта уна ханна бардын даҕаны аан сабыылаах курдук. Аан сабыылаах, онтон булааны мин хайдах эрэ наһаа ханаарҕаан барбытым. Араата идэбинэн кыайан ыла үлэлии суохпун дуу, хайдах дуу диэн. Аха. Уонна буола мин оҕо сылдьан хайда эрэ били маннык диэн Константин Симонов тыллаах дии. Ни дня без строчки диэн. Ону курдук прямо кыдьыкты ылынаммын наһаа күн аайы кыдьык көрүө. Оҕолор маннык оонньуу ыҥыраллар. Түннүк анныгар бурдук тураллар. Таҕыс таҕыс дииллэр. Мин буолана хоруйбакка олорор эбиппин. Уо бүгүҥҥү нуормабын ол строчкабын суруйа иликпин, хайаан да хоруйуохтаахпын диэн эбээһинэс курдук эти оҥорор этим. Уонна баҕар баҕарыма, оннук били эрчилэ таарыйа хоруйар этим, онтон дьэ эчэ хоруйдум диэн бараммын били астына дуоһуйа оонньуур буоллаҕын дьэ. Аха дьыалабын оҥорбут киһи быһыытынан. Ол курдук хайдах итиннэ наһаа улахан мин бу үөрэхпин бүтэрэн баран өһөптө идэбинэн, талбыт идэбинэн үлэлээбэккэ сылдьарбыттан хомойбутум уонна былаана ити Муомаҕа даҕаны били кэргэмминээн олоро сылдьыбыппыт. Онтон манна көһөн кэлэн баран ВДФСО диэн тэрилтэ баара. Всесоюзное добровольное физкультурно-спортивное общество диэҥҥэ ону Николай Александрович Санников ылбыта. Били бу санаатахха били пиар диэбит сырдата. Онно чэ кыратык суруйан барбытым. Били соцякутия хаһыаккан күрэхтэһиилэрин тустарынан, спортивнай күрэхтэһиилэрин тустарынан. Онно кыайан мин дити хаһыакка үлэлэр дьол хаһыакка үлэлиир дьолломмотоҕум. Уонна буоллаҕына олох этэргэ дылы случайно диэбиккэ дылы бу телевидениеҕа миэстэ тахсыбыт үһү диэн истэммин оннук кэлбит. Сардана телевидение кэлбин туһунан биһиэхэ баһаалыста Елена Петровна Керемясова кэпсиэҕэ. Баһаалыста. Ото биһи бииргэ кэлбиппит. Тэ биир сылга мин болла оскуола үлүү түһэн бара кэлбитим. Аны боллаҕанда биһи атын редакция кэллэхпитий. Мин бастаан радиоҕа кэлэбин, онтон боллаҕына телевидение. Ону үлэ дьон боллаҕына арай бэйэ-бэйэбит үлэбитин, конечно, көрсөбүт. Бэйэбит боллаҕына телевидениены биллэн турар наһаа таптыыбыт. Наһаа таптыыр буолан кэллэхпит телевидение үлэлии. Ону боллаҕына арай мин киэһэ үлэбиттэн кэлэн баран оччолорго канал даҕаны аҕыйах. Ону буола киэһэ кэллим даҕаны саха телевидениетин холбоон кэбиһэбин. Уонна дьэ хонунтан саҕалаан көрөн киирэн барабын, онтон арай көрдөхпүнэ, наһаа интэриэһинэй баҕайы передача биэрии. Арай кыраһыабай баҕайы кыыс. Олох көрүөхтэн дьикти кыраһыабай. Аны передачатын көрбүтүм буоллаҕына, наһаа интэриэһинэй передача. Олох биллэр айаһан маннык бэйэтиттэн бэйэтэ баҕаран туран кэпсиирэ, интэриэһиргэтэр гына кэпсиирэ. Онто хайдар ылларан аны аны манна били телевидениен школа үллүһүдьэммин туохтаабытым. Эми үлэлиһидьэбин уонна манна үллүүбүн инньэ гынаммын була бириэмэ буламмын көсөөппүт даҕаны. Ону дьэ мин киэһэ кэлэммин көрөбүн. Ото били Сардаана программа көстөр күнүгэр көрөбүн буллаа дии. Онно буллааны кинини аан бастаан экран нөҥүө билбитим Сардаананы. Онно көрөн бараммын наһаа үчүгэй ыытааччы, наһаа үчүгэй туох тыллаах-өстөөх уонна буоллаҕына биэриитин сүнньүтэ наһаа маннык биллэр, киһини интэриэһиргэтэр киһи курдук көрөн бараммын билсиэхпин наһаа баҕарбытым. Онтон биирдэ көсө түспүт, оказывается, бииргэ олорор эбит, биир уулуссаҕа даже. Онно көстөн билсэн бараммыт Иккиэн бу биир биир компания үлэлиир эбиппит, биир туохха уонна көрсүбэт эбиппит диэн мин онно киниэхэ тутатына эппитим минэн бииригин наһаа эргээн көрөбүн игин диэн. Онно үрдэ интэриэһинэй биэриилээх эбиккин игин диэн. Ол ол көрсүһүүттэн Сардаана олох уларыйбат. Бытаам интэриэһинэй ол бар. Уларыйбат, онно буоллаҕына ол кэнтэн биир кабинекка олоро сылдьыбыппыт, онтон ыла доҕордоспуппут. Онон мин кини киһи быһыытынан бу журналист быһыытынан эттигит, мин кини киһи быһыытынан, ийэ быһыытынан этиэхпин баҕарабын. Сардаана бу үлэтигэр 25 сыл тухары кырдьык тута сылдьар биэриилээх араас кыта биһи телевидениебытыгар оннук киһи уохта буолуо эптэ туһугар бэйэтэ рекорд курдук э аха ону буллаҕына ити кини дьиҥнээх кырдьык бу киһи быһыытынан телевидение үлүөрдээх уустук бастан туран эн курутун бэйэҕин көрүнэ сылдьыахтааххын курутун бэйэҕин бэйэҕэр бу туоххун үлэтэ сылдьыахтааххын да ирдэбилгин Ол ону барытын тутуһан Сардаана баччааҥҥа да холобура бу 25 сыл устата бэйэтин авторскай программатын ыытан кэллэҕэ дии. Ол кини үлэһиттэ бэт. Наһаа үлэһит. Наһаа бэриниилээх. Идэтин наһаа таптыыр, көрөөччүлэрин наһаа таптыыр. Уонна буоллаҕына кини буолла туох ийэ быһыытынан дьүөгэ быһыытынан наһаа бэриниилээх киһи. Холобура, ханнык да түгэҥҥэ, ханнык даҕаны холобура, үөрүүлээх даҕаны, холобура, хомолтолоох да түгэҥҥэр кини наар чугас баар буолааччы. Онон уопсайынан ити туга уонна качестволара уонна ийэ быһыытынан холобура ити оҕолорун наһаа олох тута көрөн бу хайа өттүнэн хайыннарыахпын сөбүй, хайдах улаатыннарабын диэн. Наһаа түргэнник бэйэтигэр маннык быһаарыныы ылынан, оҕолорун улаатыннаран, үөрэх, үөрэххэ киллэрэн, үөрэттэрэн, үөрэтэн, оттон оҕотох киһи холобура иитэригэр биллэн турар чэпчэки буолбатах. Ол гынан баран, ол туһунан хаһан даҕаны биир тылынан холобура ытаабакка, хоҥобокко, наһаа үчүгэйдик ити оҕолорун үөрэтэн, билигин улахан кыыһа дьиэ кэргэн хаһаайка буолан олорор ол онтон биһи наһаа үөрэбит. Олтон Сардаана бэйэтэ бу ийэ быһыытынан заслугата тонтуга. Кини уопсайынан ити бары өттүнэн эҥкилэ суох диэхпин баҕарабын. Ой. Эптэ. Бастыы геройун ким этэй? Ото аан бастакы геройум холобура мин тута Хардаана тэриллибэтэх буола аан бастаан Дабаан диэн редакция үлэлээбитим. Иван Егорович Ксенофонтов салайааччылаах. Онно балаана бастакы биир бастакы героиням Анна Зверева. Анна Николаевна Зверева этэ, народ маастара. Уонна буоллаҕына икки чаастаах биирини тута устубутум. Уонна буоллаҕына өссө биир биллиилээх судьуйа Борисов Николай Федорович кэлбитэ. Те тугу кэпсээбитин, прокурор да, тугу кэпсээбитин, кини дээбиппин билбэппин гынан баран, кини кэлбит. Оннук курдук этэ. Ону мен буоллаҕына Аха, онно мен буоллаҕына бастан передача диэҥэ билин де гример, барыта хайдах эрэ оҥорон биэрэллэр бытта прическабытын, ол хаҕана барытын бэйэҥ дьаһанаҥҥын, баран барытын бэйэҥ толкуйдаан, ол кимҥэ буолуна били туох дии. Маҕаһыҥҥа туох да суох буолан хаалбыта дии. Стилист диэн суох, таҕыннарыы диэн суох. Ону мин туохха барбытым. Молодежный диэн маҕаһыын баар этэ да. Аха, онно бардым. Уонна баран бараммын кооперативтар тикпит. Муус маҥан костюм атласпытым. Наһаа көрдөхпүнэ үчүгэй кэппитим эмиэ үчүгэй Онно муус маҥан костюм атласпытым, оло мөһөөхтөн тахсыһынылаах, оло ботуччу баа хаччылаах. Аха, ону атласпытым, ону манна кэлбитим, ону кимниин үлэлиир этибит Мария Тарасовна Местникова. Ону Мария Тарасовна көрөмө. Ой, бу маҕан өҥ олох наадата хуа олох сыыһа атласпыккын игин диэн олох хомойон хаалбытым. Ол да буолар оннук олордоҕум дии. Онтон оннук түгэн эмиэ баара. Антонина Афанасьевна Новгородовалыын Сардаана биэриини саҕалаабыппытыгар дьэ олоҥхо дойдутун кэрэ кыыһа диэн күрэхтэһиитэ тэрийиэххэ диэбиппит. Ол хаана күрэхтэһии игин олох ыытыллыбат этэ. Миис игин диэн дьэ билигин бар дьэ араас күрэхтэһиилэр. Онтон манна биһи оннук дьэ биллэрдибит. Хорсун баайтык уонна дьэ бу кыргыттар кырыһабай да буолуохтаахтар, дьоҕурдаах да буолуохтаахтар. Бу Лена Петровна эппитин курдук бар өттүнэн эҥкилэ суох буолуохтаахтар. Ону бу бүгүн манна мин дьэ ол күрэхтэһиим биир дьэ чаҕылхай кыттааччыта Любочка Люба Николаева Олесова кыыһынаан Наташалыын кэлэн олороллор. Наташа эмиэ биэрим героинята Мисс Якутия 2012 жылы. 2012 жылы. Пожалуйста. Любовь Гавриловна. Туу Сардаана передачабын биллерине көрбүппүт телевизорынан эжебин кытта Надежда Пахомова диэн эмиэ ол передача кыттыбыта. Бастакы телешоу буолла. Адьахан Саха сирэ барыта көрөр наһаа интириэһинэй. Ону ус-уран тарбахтаах кыргыттар кэлиҥ диэбит. Ону Надялын кэпсэтэн баран Сардаана биһи Сардаана фабрика үлэлиир буоллахпыт. Сардаана фабриката ус-уран тарбахтар биһи буоллахпыт диэн кыттыаха диэн кытта барыбыт. Уонна эдэрдэрэ диэн миин чэ эн бар диэн буолбуттар. Ону баран баран кэллэм диэн Сардаанаҕа. Сардаана мичилиэ көрсүбүтэ наһаа үчүгэйдик оо дьэ наконец-то кэллигит да кыргыттар диэн. Ону түөрт буолан фабрикаттан кэлэн кытыннахпыт диэн. Ону хаамай ити олохпор саамай биир чаҕылхай күннэр этэ диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххинэ биир сылы быһа барбыт конкурс. Тоҕо бүтэн тоҕо кулун тутар били дьахтар кэрэ кэрэ аҥардар күннэриттэн саҕалаан кэрэ аҥардар күннэригэр эмиэ кэлэр сылынан бүтэрбиппит. Ол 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 тухары мин кэргэммин көрсөн, кэргэним миин телевизорынан көрөн, сөбүлүү көрөн, кинини көрсөн мин кэргэн таххан, оҕолоноон, свадьбалаан, Хылы олох олох аастаҕа диэбит. Ол конкурска кыттыбытын көрөр. Конкурс кэмигэр ха. Төрөөн баран ол тохсунньуга Наташеньканы төрүүбүт. Төрүүбүт онтон уоллаҕа ол кулун тутар ахсыс күнүгэр була эмиэ түбүктээтэхпит дии. Онон Наташа төрүүрүгэр эмиэ Сардаана Сивцева эмиэ кыттыгыстаах диэххэ бу бар конкурс Олоҥхо дойдутун кэрэ кыыһа дии. Сыл буолан баран бу эмиэ. Кыттыбыккыт буотта кыскына. Аха. Ону туран бу Сарданалын биһи Сардаана наар тугу үчүгэй кэпсиэхпин баҕар. Ону сотору-сотору хаһан эбит тугу үчүгэй түгэн буола эриэбин. Кини кини буола наар үөрүнньэҥ баҕай. Аны буолла үөрүүлээх эрэ кэпсиэхпин баҕар. Ону Сардаана оннук буолла, оннук буола диэтэхпинэ кини уаа диэн наһаа үчүгэй үөрэр. Хатыр киһи наһаа Сонуннары барытын наһаа үчүгэйдэр. Наһаа буолла үөрүөххүн баҕар. Киһи барыта оннук буолбатах ээ. Кимиэхэ эрэ үөрүнүөн кэпсээтэххинэ була ай өйдөннө диэччилэр бааллар эмиэ. Ото мусордан ваа диэн сразу үөрэ көтөттө көс. Ону наһаа үчүгэй. Ки бырааһынньыкка себи бырааһынньык буолар. Ону буола уонна туох диэхпин баҕаран бу Сардаана передача юбилей эрэ буолбатах Сардаана авторскай передачатыгар творческай төрөөбүт күнэ буолуохтаах диэн саныыбын. Ону эн эми төрөөбүт күнүм буолла. Онон ийэм ян төлүөхпүн баҕарабын. Уонна бу буолла биһи бу ыал аймактан хантааса бу кыыһым бэлэх туттарар эмиэ Сардаана лилиялар. Биһи уонна ыал аймактан улахан баҕарабыт эйиэхэ күүстээх тапталы, кытаанах доруобуйаны, байылы толоҕу, бары ханаан туолун мэлдьи маннык Сардаана сибэкки курдук тиллэ ситэ биһини үөрдэ сырыт. Любовь Гаврильевна, сен инниге суруктар, кэмбиэрдээх суруктар ыталлар. А, уолла конверт туох диэргин ол кэмгэ интернет диэн суох бу. Онон буолла почтанан туох куоластыылары көрөөччүлэр. Сурук суруйан. Аха, сурук суруйан. Ону буолла бу бүтэһик күмүтүгэр Сардаана бу суруктарын мин сохрани гыммытым. Билиҥин да сүрбэ саас анараа өттүгэр суруктар бу. Мин миэхэ куоластаабыт оҕолор, алта саастаах оҕолор, кырдьаҕас дьоннор куоластаабыт суруктарын бэйэм олох илдьэ сылдьабын. Ханаабар улахан саамай саамай туом улахан үөрүүм ситиһиим үөрүүм ситиһиим олоххо бастакы ситиһиим диэх. Любовь Гавриловна кыыһынан Наташалыын кэлэн кыттыбыттара дии. Ону былаана кэлин истибитим Наташаны эмиэ наһаа сэргии көрбүт кэргэнин ийэтэ дии. Ити туһунан кэпсиэн дуо? Ол ата биэри дьайыыта диэн буоллаа дуо? Мен бу Сардана Яковлевнаны бастакы көрбүтүм кассетаҕа, чолорго кассета буолла дии. Мин оҕо хаспар видеокассета. Билигин ону уже били туох CD дискаҕа уже уруттаран эҥин эмиэ хас дьон биһиэхэ туох ыалдьыттыы кэллэхтэринэн били киһи маннык сэргии көрдөрөр буоллаа дии ол ну ийэм ситиһиилэрин били быстах били оҕо сааһым иин видеолара эмиэ баар буоллаа дии ону мама булан маннык кэпсээччи постоянно туох диэн мин буоллаҕынан как раз ити конкурска кытта сырыттахпына аҕам миигин онно көрбүтэ диэн Ону случайность не случайно диэн баар дии. Мин буллаҕына эмиэ бу биир сыл ыныраа өттүгэр ыал буоллум. Ол, ол иннинэ өссө кэргэнинэн билсиһиэм иннинэ кэргэним ийэтэ миин эмиэ бу НВК туох программатыгар көрбүт эбит. Онон үтүкчү оннук курдук буолан тахсыбыт. Хатыламмыт курдук буолан тахсыбыт. Сэргэ Сардана буйан 25 сыл тухары биэриигэр оттон төһөлөөх элбэх геройдар кэлэн аастылар. Аха, олортон бу өссө биһиги эмиэ ыҥыран олоробут. Упсана эйин көрдөхпүнэ эн геройдарын кытта холобура ситимҥин быспаккын быһылаахчы биэрии кэнниттэн. Үгүс геройдарым, героиняларым дьүөгэ буолаллар. Өссө диэ. Сыйа баайы оннук түгэннэр бааллара. Олортон биирдэстэрэ Тамара Ивановна. Тамара. Баһаалыста диэн Тамара Ивановна ким? Тамара Ивановна бу кыыһым учутала. Тапталлаах учутала. Сэрдэ. учутала. Эмиэ Сардана биэрии героинята. Дьэ, баһаалыста. Дьэ, Сардана биэрии героинята буоламмын адьаха биллэ сылдьыбытым диэххэ. Бу передачаҕа кыттаммын туһаммытым да элбэх. Уонна үрдээх эппиэтинэстээх баайы моменнар эмиэ буолбуттара. Туһаммытым диэн буоллаан арай маннык буолла. Чэ передачаҕа кытынным. Бара аймахча үөрдүбүт-көттүбүт. Оскуолаҕа оҕолорум эмиэ биллилэр. Саха тыллаах оҕолор эмиэ үөрэнэр буоллахтара дии. Онно ол үөрэтэ турдахпына үчүгэй баатык уруок ортотугар «Ээ, биһи эйигин көрбүппүт ээ» диэччилэр эмиэ баар буоллулар. Онтон буоллаҕына арай ийэм ыарыйда. Ийэм ыалдьан дьэ манна куорат балыыһатыгар иттибит. Балыыһаҕа сытыарар буоллулар. Ону буоллаҕына старшай медсестра маннык утуйар таҥас биэрэр эбит. Онуоха мөлтөх баҕайы таҥаһы биэрдэ. Ону мин эттим, баһаалыста уларытыаххыт дуо, маны мин маамам оччо сөбүлүө суоҕа диэн. Ээ, чэ хайдах баарынан диэтэ. Онтон өйдөөн көрдө уонна. Эн Хардаанаҕа кыттыбытын даа диэтэ миигин. Мин Хардаанаҕа кыттыбытым диэтим. Ону бэрэ диэн баран хантан наһаа үчүгэй ыппыраас таҥасы хата маамам утуйар дьоллонно диэн маамаҕа кэпсиибин ону этэр бу. Оо дьэ хата бу Хардаанаҕа кыттаҥҥын дьэ ыраас таҥаска утуйар буоллум диэн бу итинник курдук а. Онтон туох эмиэ буолларай. Чэ дойдубар били хочоҕо тахсабын буоллаа диэһин биир. Тахсабын иһин өр буола-буола тахсаммын арай эдьиийбэр көмөлөһөн маҕаһыыҥҥа үлэлии турдум. Оттон оҥостубатах иһин буоллаам дии. Чэ атылыы турдахпына иһин көрбөтөҕө өр буолбут биир хочолохтооҕо хайа дьэ Тома хайдах олороҕун диэн кэпсэттибит. Онтон чочумча туран түһэн баран эттэ. Көр итиэн Хардаанаҕа кыраһыабай баҕайы этин дии диэтэ. Ээ, билин, ээ, ээ, бу хадара ыксаатым оҥостубатым иин диэтим. Ээ, тумун онно эйигин наһаа да кыраһыабай диэн көрбүтүм диэн баран эргиллэн баран тахсан баран Ол онно ханаатым буоллаа дии. Буол бу передачаҕа чымын кытынным онно умнан кэбистим диэн буотах буоллаҕа дии. Киһи бөҕөтө көрөр. Сүрдээх киэҥ эйгэ били арааһынай кыра оҕотуттан кырдьаҕас киһитигэр диэри боростуой дьиэҕэ олорор дьиэ хаһаайката ханна эрэ үрдүк дуоһунастаах үрдүк сололоох диэбиккэ дылы ол аата буоллаҕына наһаа киэҥ буоллаҕа дии уонна мин чэ холобура эдэр оҕо били баҕар телевизоры билигин көрбөт игин дии саныыгын батта интернеккэ олороллор дьабар ватсапка олороллор игин дии саныын оннук буолбатах эбит Отуртааҕыта диэбиккэ дылы ол эмиэ балтым олох кыра оҕолор буолла хүрбэ үстэрэ дуу хүрбэ иккилэрэ дуу Кини кэпсиир. Да, эдьи тумэн олох фирменный тылламыккын батта уон чааска ааммын сабабын диэҥҥин диэ. Мин була умнан кэбис туох уон чааскын мин подругам эмиэ иннэ диир. Да мин эмиэ эдьиийин курдук оҕолорбуттан уон чааска ааммын саптар буолбутум диэн кэпсиир үһү. Аха, ол аата онно ханыыбын был бу дэр оҕолор эмиэ көрөллөр. Оннук курдук оттон Сардаана передачата. Аны тэбин эбэн бу тебе Сардаана передачаны элбэх киһи көрөр диye курдук мин эмиэ биле холлубутум ди балырын ону боллагана куоскам туһунан кэссээбит этим ди бэйэм биле ыарыйдахпына айан эмэрийдэхпинэ куттар куоскам эмтиир ону боллагана ол Семен Иванович Слепцовтан ыллым игин диэн кэссээбитим ону боллагана ол Верхоянскайтан биир киһи эрийэн эһиэхэ эмтиир куоска баар үһү дии телевизор хардаана программаҕа кэпсээтэ диэн ол куоскаҕыттан миэхэ бери эрийэрдьибит этэ ону соһуйуу өҕөтө ини диэн кэпсээбитин да дии кини көрбөтө аа оттон мин пикам туһунан кэпсээбитим дии диэбитим Наһаа үчүгэй кэпсээбитэ куоскатын туһунан. Севаттан бары даҕаны эн бу геройдарым бары чаҕылхайдар, бары интириэһинэй олохтоохтор. Оттон олох биир эмит геройу олох чахчы эйиэхэ туора ураты маннык умнуллубат өйдөбүлү хаалларбыт кимиэ итиэҥ этэй? Оттон ити кимиэхэ бака маайанен устубутун ону дьон наһаа өйдөөбүттэр ол бабушканы тоҕо этэргин хайда эрэ билэ бэйэтэ бэйэтигэр диэбит курдук эдэрэ бу хаартыската бар дии интэриэһинэй баай кэпсээннээх эмиэ даҕаны хоһоон ааҕар ол хоһоонун ырыа быһыытынан ааҕар игин диэбит курдук хайдах баарынан эр киһи курдук үлэһит уонна булана олох аҕа уонча саастаах эрэр олох үлэттэн толлубат чэ оннук били хадда эрэ өйдөнүллэн хаалбыт оннук бабушкалар полныйдар списектер диэххэ дуу уонна хайда эрэ кинилэри кытары хаастаах дьону кытары алтыһар наһаа үчүгэй тоҕо этэргин хайдах эрэ ис туруктаах баҕайылар ис эйгэлээх баҕайылар кэпсииллэрэ да элбэх уонна барыны бара сатыыллар ыллайдахына ыллыахтарын төһөп хоһоон да ааҕаллар урукку олохторун кэпсииллэр. Уонна сорохторо ити хаас диэн боппуруоска мин эмиэ хайдах эрэ боппуруос туруоруохпун баҕарым манныгы. Сорох эдэр хаастаах дьоннор кытта кэпсээн уонна тен туохтаан бараллар дии. Ити табыллыбат, бу табыллыбат, ити хайдах эрэ. Онтон бу хаастаах дьоннорун көннөрү төттөрүтүн дьэ Бу бар дии Дарья Петровна. Только так тебе курдук. Манна хадер киһи сэргэхсийэр бытта. Оптимист бөҕөлөр. Аха, уонна хадер ол уай диһанныгын. Онон браво бу Дарья Петровна курдук далбар хотуттарга. Синон бу Сарданы биирике холобур саарын ыалдьыттаабыта. Холобур дьэ Ирина Лизарова ыалдьыттаатыгы наһаа өйдөөн хаалаллар. Хепте тоҕо бу дьиҥэр биириир элбэх аһын элбэх биириилэргэ ыалдьыттыылар гынан бара Сардааны биэриигэ кини ыалдьыттаабыта диэн өйдөөн хаалаллар. Дьэ биэрии кистэлэҥэ туохханый? Мин журналист буоларга ол аҥардас боппуруоһу таба ыйытыы буолбатах. Хатаан истиэххэ наада быһыылаах. Ону хадда эрэ хатаан таба истэр буоллаххына, Киһи дьахайдаан арыллар. Оннук кистэлэҥ баар быһыылаах. Ото билбэтим мин төһө ону таппыппын эбэтэр таппатахпын туох даҕаны уратыны оҥорбоппун дьиҥинэн. Мин махтаныахпын баҕарабын режиссердарга. Били биирини иһин биир танан оҥорор буоллахтара дии. Наһаа күүстээх режиссердары кытары үлэлээбитим. Ити Антонинаны эппитим уонна буоллаҕына уонтан тахса сыл бииргэ үлэлиибин Марианна Хлопкова, Марианна Николаевна Хлопкованы кытары. Биһи бары бэккэ билэбит, мин наар кинини билиһиннэрэр буоллахпын этэбин ээ. Били биһи бары букварьга үөрэммиппитчи. Бу букварь авторын кыыһа диэн олох киэн туттабын эмиэ. Ол иһин булаама билигин кини үлэлии олорор. Монтажтыы олорор, ол иһин олох кэлбэт уонна биллэн турар биһиэхэ холобура биир киһи үлэтэ буолбатах. Мин манна хаддар буоларымын олох все-таки мин Георгий оҕо ааспыттан кыбыстанньа оҕоспун хэп. Ол иһин хаддыр бу барыта мин тула, мин тула, мин тула хаддыр наһаа удобный оһох курдук хэ. Онон буолла мен махтаныахпын баарабын били команда буолла бу команда үлэтэ. Ону мен хаддыр биир өттүнэн бу кинигем таҕыста дьоҕус кинигем хэ. Бу манна буоллаҕына бу бүгүн туттум вообще-то Ага, сүрбэ биэс сыл бииргэ диэн да. Мин манна бу Сайдам издательство онон хибэстэн улахан махталбын чуолаан Марфа Петровна Лыткинаҕа биллэрэбин. Миигин хадыры өйөөн, өйдөөн уонна бу Сардаанаҕа ыалдьар буолан бу кини холобура таһаар күн күн көрдөө. Мин манна буллаҕын аҕыйах тыл этиэхпин баҕарабын. Бу биэрии төрүттэнэрин саҕана бачча уһуннук биир бырайыакка үлэлиэм диэн толкуй суоҕа. Ол эрээри студиям ыалдьыттарын ураты абылаҥнарыгар киирэн, көрөөччүлэр истиҥ сэҥээриилэрин ылан, этэргэ дылы уһаан хаалбыппын. Ити уһаан диэн биир хоччу сүһүөх курдук уһаан. Ол гынан баран хайдах баарынан диэбиккэ дылы да. Аны туран, бу манна барыта мин героиняларым олороллор эбитти. Но биир киһи баар олох бу мин биэриир олох сыһыана суох. Ол Егор Гаврильевич Старостин Байаҕантай буолар. Те билигин иһиттэххэ Сардана суруйар ардыкка оҕурдаҕыттан киирбит эбит. Ол гынан баран биһи боростуой көрөөччүлэр була биһи телевизор эрэ нөҥүө кинини билэр этибит онно. Онон ити күрүлгэҥҥэ бастакы сэһэнин мин ааҕан баран миэхэ наһаа соһуччу этэ. Онно хардара сонун көрүүлээх-истиилээх туора саҥаны арыйар суруйааччы кэлбитэ маннык сонно тута биллибитэ диэн анаабытым. Оттон оттон уонна уопсайынан кини биир уратыта диэн санаабар туох били кини туора саҥаны көрдүүр оттон биһи литературабыт син биир били соцреализмтан тахсыбыта онон туора хаарчахха күрүөҕэ хааһаҕа турар билигин да оннук баар диэн ону кини онтон тахсан бу саҥаны ааҕааччыларга биэрэ сатыыр кини. Уонна туга кини бэйэтэ маннык хардара дьону соһутар гына суруйан баҕарар быһылаах диэхтиибин. Амстердам куоракка музей баар дии бile Чуссо диэни. Онно хаартыска дэлби түстэҕим дии. Онно олорон бараммын киэһэ олорон эрэммин биир хаартыскам көннөрү киниэхэ ватсабынан ыыппытым. Ол хаартыскабынан Егор Гаврильевич сылы наһаа чуо хоһоон арыйбыт, айбыт. Онон сөхтөрбүтүм миигин. Оттон Сардана булана туох били оттон идэтин да быһыытынан буолуо кини ити хаартыскаларын иин көрдөххө ол хаартыскаҕа кини бэйэтэ объектив камера иннигэр наһаа бэйэтин туохтук көҥүллүк хайдах баарынан туттар буолан ол хаартыскалар хадара искусство айымньылара буолан тахсаллар. Бэйэлэрэ. Ол ол били кэлбит Сальвадор Дали уонна Сардана турар, уонна иккардыларыгар бөтүүк бар. Ол хаартыска буоллаҕына хаттары бэйэтэ искусство айымньытын курдук этэ. Иккиэн бэйэлэрэ илэ тураллар дуу эбэтэр иккиэн чүмэччи ыһыытыттан оҥоһуллубуттар дуу диэн киэһэни курдук оннук хардара бэйэ-бэйэлэрэ сөп түбэһэр олороллор да ол туһунан мин хоһоон уруйбутум. Ону ааҕан иһитиннэрэрбин көҥүллээн Эрдэ даҕаны бөтүүк хаһыытыыр, көмүс уубун уйгуурдаһатыыр, биирин таптыыбын, суруйбутун сүрэхпэр-быарбар сөҥөрдөбүн, иккиһин ылыммаппын, суруйбута ахсаан курдук барыта суоттаммыт. Иккиэн бөтүүгү көрөллөр. Биирдэрэ. ким эрэ санаан, иккиһэ маарыҥныы сатаан. Көрдүүр сыыһы булар, сыыстан көмүһү араарар, барытын билэрдии санаммыт хараҕы кулгааҕа бүөлэнэр, буору сыыһы көрбөт, бөтүүк хаһыытын истибэт. Биир-икки кэккэлэһэ турбуттар, күнүүлүүбүн быһыылаах кистээн, бөтүүк хаһыытыыр иккистээн. Валентина Семенова филологическай наука кандидата Дана Сарт атын суруйааччылартан уратыта халыыпка хаайтарбат, тутулуга суох көҥүл хорсун диэн этэр. Тоҕо этэргин биһи үлэлиирбитигэр монтажтыыбыт диэн бу блин бу уһулла олоробут ти мантан чиэппэрин таһарын быһан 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 ол курдук ти ол атыбылаана хаддар бу телевидение журналистара нууччалыы эттэххэ монтажное мышление диэбит курдук барытын маннык туох баар туһата суоҕу оччото суоҕу ууну хаары барытын быһан биһэбит ти ол тэҥэ мен буоллаҕына эмиэ суруйарбар ньыма быһытынан ону эмиэ тутуһаатыбын били ох саанан ытаан дии Онно ровно көтөн тиийиэхтээҕин курдук. Оннук суруйууга тардыһыахха наада. Ото мин манна уһуруйабын дии. Ону дьоннор ааспыкка биир киһи, эр киһи аахпыта. Бу кинигэни бүтүннүү балыһаатан аахпыт олох кистии сытан аахтым дии. Сиэстэрэлэртэн иин кистиибин иин дирсэ. Уонна булан этэр, эм кэлэн баран бэйэн олоххун хоруйдуҥ дуо диэр наар оннук ол дьэ били ханаҕа охтор охсу билэ сатааһына бар курдук. Оннук буолбатах буоллаҕа дии. Оттон мин ити аат туһунан этэр буоллахха, Даана Сартинаатын мин наһаа сөбүлүүбүн өссө көтүн кыах баара эбитэ буоллар, сүрэҕэлдьээбэтим эбитэ буоллар, сэниэм баара эбитэ буоллар, уопсайынан олорутуом этэ. Миэхэ быдан чугас курдук мин турукпар миэхэ быдан кынаттыы этэ дии саныыбын. Ол гынан баран ону көһөрөргө биһиэхэ оттон барытын тыһыынча дөкүмүөнү көтүрүөххэ наада, наһаа уочаракка туруохха наада буолуо. Этэргэ дылы урукку олоххун олох барытын умнан көтүрэ көтүрэр буоллаҕын дии. Ол иһин ырыттын диэн барыта сылдьар. Ханна дьиҥнээх тус бэйэҥ баарын гыный Иккиэннэрэ баар буоллаҕым дии. Ол гынан бар хайатын ордук сөбүлүүбүнүй? Араата бу маны ордук сөбүлүүрүм буолуо. Тоҕо дьэтэргин мин манна инникини көрөбүн. Ол иһин сөбүлүүбүн. Оттон телевидениеҕэ? Ото телевидениеҕа мин ханыахпар мин этэрбин эттим дьаһаныбын. Уонна буоллаҕына, оттон аһаҕастык этэр буоллаҕым диэн оҥоробун оҥордум уонна суолбун хааллардаам дьэ кыахпынан, төһө кыахпынан, баҕабынан уонна били ыалай наһаа уһун кэм ааспыт аастаҕа дии. Ото бу манна буоллаҕына мин оонньуохпун сөп дии саныыбын өссө. Өссө уонна өссө страстно диэхпин баҕарабын нууччалыы тилинэ хайдах хахалы этэллэрин өссө токуйдуохха наада. Страстно диэн тыл этилэр тоҕо деген суруйарга итинник сэниэ наһаа наада. Мээнэ суруйар буолбакка. Мээнэ суруйар диэн тугун ара суруйан. Бириэмэни эрэ таах ыытар буоллаҕын дии. Манна буоллаҕына дьэ туох баар иҥэн-туҥан туох баар дьэ аһынаҕын оонньотон. Онотон биэриибит түмүктүндэ чугаһаата. Онуттан биһиги эн айар үлэҕин, бу телевидениеҕа буоллун, бу литература буоллун сүрдээх үчүгэйдик кэпсэттибит. Тун дьиэ кэргэн туһунан баһаар сэбилиһиннэрэ. Аха. Мин буоллаана наһаа дьоллоохпун. Уонна буоллаҕына дьоллоохпун урут ийэм этэр этэ наһаа дьоллооххун ытарҕалар икки кулгааххар ытарҕалардааххын уоллаах кыыс оҕолооххун диир этэ. Ону мин буолана хайда эрэ били киһи сылдьан наһаа өйдөөбөккүн киһиэхэ барыта ол баар буолуохтаах подумаешь дии саныыбын дии. Онтон билигин толкуйдаан көрдөхпүнэ кыдьык оннук эбит тоҕо этэргин мин кыыһым былаана Туйаара Сивцева Линнала диэн аһаа кини буоллаана олох дьүөгэ бэйэбэр наһаа майгынныр дьүһүнүнэн майгытынан уонна эмиэ рак уонна хаҥарарынан игин олохбутук туттан иликки ровно бииргит дииллэр аха аха бу учуутала туоһулуур кыахтаах буоллаҕа дии аха уонна буоллаҕына бу бүгүн ровно сиэнчээним Рейна Роберт Эркин биэс ыйын туолла. Кини булаана Рейна диэн били хос эһээтин аата эбит. Туора государственный улахан биллиилээх киһи эбит ол Финляндияҕа. Ол кини аатын биэрбиттэрэ. Кыыһын Туяра Финляндияҕа кийиит буолан көһөн барда. Оттон инник диэххэ сөп. Аха, уонна була өссө уоллаахпын. Василий диэн. Василий диэн эһээтэ Сивцев Василий Васильевич диэн медицинаҕа эмиэ бэйэтэ суол-иис хаалларбыт учуонай. Ол кини аатынан ааттаммыт уол. Кини буоллаҕына быйыл бакалавриаты бүтэрдэ, онно билим магистратураҕа киирэр. О, молодец, көрөр. Оту биэн биллэн турар мэлдьи харах далыгар сылдьар, мэлдьи эн талааннаах, өйдөөх дьахтар. Оҕолоргун баҕар анаан-минээн холобур салайан биэрбитиҥ дуу, кинилэр идэни талалларыгар, игин олоххо бэйэлэрин миэстэлэрин булалларыгар төһө эбэтэр кинилэргэ көҥүл биэрбитиҥ дуу, бэйэҕит холобур ханнык идэни таларгытын? Тун идэлэрин бэйэлэрэ талбыттара диэххэ сөп. Ол гынан баран мин холобура ханыахпар төрөппүт диэн син биир наһаа ол кэтээн көрөөччү буолбатах буоллаҕа дии. Оннук буолта буллубат буоллаҕа дии. Били өрүскэ маһа быраҕан баран хайдах устарын дьонно ханна кытылга тиксэрин кэтии сыппат буоллаан дии. Төрөппүт быһыытынан наһаа мин долгуйабын. Уруккуттан долгуйабын уонна буоллаҕына хороҕор орооһорум да буолуо, хороҕор наһаа да орооһорум буолуо, хороҕор иһин көҥүл ыытабын. Ол гынан баран мин кинилэр холобура сайдалларыгар санаабын, сэниэбин уонна харчыбын хаһан даҕаны харыстаабатаҕым уонна туох диэхпин баҕарабыный? Оттон уонна мин кинилэргэ этэр этим. Эһи маннык олох кефир курдук олорумаҥ диэм. Ол аата хайда эрэ манна. Бар буолар дии маннык дыҥ курдук олороҕун диэ хайда эрэ олох. Иннэ кэннэ биллибэт сэргээн укпаайды. Хаттыр маннык үчүгэй баатык тугу эрэ толкуйдаан, тугу эрэ айан-тутан, Бэҕэтиэр сөптөөҕү булан. Наар инник диир тыллаах этим урут. Молодец. Бриджи Бардо этэн турар, кырыһыбай буолар бэйэтэ үлэ диэн. Эн туох кэсилэҥнээххиний? Эн мин кырыһыбай диэханыгын дуо? Отон хаамай кырыһыбай эн диэн бу ыҥыран ордоҕум. Да? Мин бэйэбин наһаа онно итинник холобур дарбаталларын наһаа билээбэппин. Кырыһыбай диэн. Мин олох обычный буламмын. Обычнайбын. Онто үлэ диэни биллэн турар үлэ. Мин толкуйдуохха наада, барытыгар өй наада. Холобурун ханна эрэ бараҕын, мин таҥаһаспын күн устата хаста да уларыттыахпын сөп. Холобур, сарсыарда монтажтыы барарбар атыннык. Били монтажтыырга ханан да мин олох маннык киэҥ-куоҥ, олох маннык көҥүллүк били олох Мэһийдээбэт. уста сылдьыахпын баҕарар буоллаҕым дии. Мэһийдээбэт таҥас. Онтон холобура дьэ Ил Түмэҥҥэ доо, ханнык эрэ ДПД-га дуу, ханна эрэ барар буоллаххына олох ну бэйэн анаан-минээн аны чинна таҥнар буоллаҕын дии. Онтон буоллаҕына киэһэ барар буоллаҕына кимниин эрэ маннык эристэ барыаххын баҕарар буоллаххына эмиэ туох эрэ фишкалаах буолуохтаах була. Барытыгар итиннэ туох сыһыан наада. Мээнэ буолбатах. Тоҕо диэтэргин хайдах тас көрүҥ диэн ити үрдээх инструмент тэҥэ. Ону таба туһаныахха наада. Сардаана, бүгүн биһиги студиябытыгар кэлэн биэриибитигэр ыалдьыттаабыккар үс раппита махтанабыт. Уонна ини диэн туран өссө төгүл эйигин бу үйэ чиэппэрдээх үбүлүйгүнэн эҕэрдэлээн тураммыт эрэ. Сахабыт сиригэр киэҥник биллэр Чороон сүүрбэ биирис үйэ компания аатыттан уонна ис сүрэхтэн биэрии аатыттан бу Сардаана ойуулаах сүрдээх үчүгэй чэй сервиһин эйиэхэ бэлэх уунабыт Сардаана баһаалыста курдук бу бастыҥ фосфортан оҥоһуллубут мааны иһити эйиэхэ бэлэх Ой, улахан махтал. Мэлдьи ити билин аҕай эттилэр эйин сүрдээх үчүгэй ыалдьытымсах диэн эн дьиэҕэр мэлдьи элбэх ыалдьыт баар буоллун уонна дьэ бу чэйгин иһэ-иһэ элбэх айымньылар айылынныннар, элбэх суруйуулар уонна элбэх ыалдьыттар баар буоллуннар диэн баҕа санаабыт Уонна мин махтаныам этэ биллэн турар, бастан туран көрөөччүлэргэ, истиҥ көрөөччүлэргэ бу Сахам сирин олохтоохторугар буоллаҕа дии, көрөллөр эбит эрдэ дьон, дьахталлар, оҕолор, араас дьон. Онон күндү көрөөччүлэргэ барҕа махтал. Оттон күндү көрөөччүлэрбит биһиги эһигини кэлэр биэриигэ ис сүрэхтэн кэтэһэ хаалабыт. Көрсүөххэ диэри.